ne ẹkpo rhu ọkpa, a mu owẹ ne ẹkpo rhu ọkpa, a mu owẹ, a mu owẹ, a mu owẹ, a mu owẹ. Ee, a mu owẹ o, a mu owẹ ẹkpo rhu ọkpa. A mu owẹ ne ẹkpo rhu ọkpa, a mu owẹ ne ẹkpo rhu ọkpa, a mu owẹ, a mu owẹ, a mu owẹ, a mu owẹ. Ee, a mu owẹ, a mu owẹ ẹkpo rhu ọkpa. A mu owẹ ne ẹkpo rhu ọkpa, a mu owẹ ne ẹkpo rhu ọkpa, a mu owẹ, a mu owẹ, a mu owẹ ne ẹkpo rhu ọkpa, ee, a mu owẹ o, a mu owẹ ẹkpo rhu ọkpa. Ẹdẹ gha gbe o, ọ bu kporigbo. Ẹdẹ gha gbe o. Wa rrie. Tama wẹ na kota wẹ a just put you in the Te a wo mu lele egbe ya hospital. A vbe wa vbe ma vbe wẹ agbaju. Ma wo wẹ, vbe a vba. La igho, igho ni vbe mẹ ni kua. Igho, vbe a mu yi. Wẹ ọ mẹ mwẹ igho na na kọle igho vbe owa. Ya. Kevbe ne u bala mu mẹ. Ghẹ, a i hin otọ na ta. Ndo nu sẹ tama mẹ vberriọ ni. Egbe. Wa ye ẹmwẹ na ya kha yi. Vbe ẹko ru kisẹ, rhie igho mẹ ya register uwu mwẹ, ẹghẹ ne u na fi ẹko mẹ ta lu igho yọ. Fuẹn nuẹn, igho ya gie emwa, ẹ ya gie wa sẹn, ẹ ru nuẹn na. U zẹzẹ mwẹ ẹwaẹn hiehie. Ẹwaẹn wẹ iyeke ọ ye, iyeke ọ yuẹ. Ọ zuọ mwẹ, ọ zuọ, e ma bu lele nọkhua ne ọ rrọọ wẹ wa khin. Gha khian! Ẹ na fi ẹko, ẹ na fi ẹko iro, nọkpa sẹ ọwẹ ẹko iro na fi. La wẹ ne u do rhie igho mẹ. Ne u do rhie igho mẹ. Igho, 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 igho. Samẹdọ khan ya wẹ birthday vbe this Sunday. Emọti ru wẹ, wa rẹn emọti mẹ mu. A dẹ. Ẹghẹ ye rọ nian. Ena si ma mu. Ọ ke sẹ this Sunday a ghi dẹ ba ẹre. Ukpẹ wẹ na wa de rararara vbene Edigwe rhie ovbi odẹ ma lele yan. Mummy, ghẹ vbene okpia ni ya ru emwi ẹzẹ mwẹ. Vbene ẹghẹ I kha na, okhuo a hanmwa, okpia wẹ sokpe ne ọ rhie ikhuẹn dọkpa, ọ kevbe rre. Ẹ o, ọ ma kẹ ye. Igho mẹ ya register, ẹmwẹ na wa fo nuẹn. Ọ na gha tie mwẹ van ẹmwẹ ni. Uwẹ vbe gue a ta lọ. Erha ikpia hia ye. I ma ka khama wẹ. Okpia khian ke pant okhuo vbe rri. A vbe ikpia ya rrie. Iran gha ghi sẹ birthday agbọn nẹ, iran ghi ya gie ẹyẹn koko rre. Ghe vbene uwẹ wa ye na, e condition uwẹ ye na, ẹghẹ na, ọ khẹke ne okhuo ya rẹn je ọdafẹn ruẹn. U ke biẹ, ukpogho ikpogho, ne uwa vbe miẹn vbọ, ọ vbe suẹn ya do ukpọn ọkpa ye ẹkun. Ye mwẹ, ne I na wẹ ne I kọn nẹ nọ, ọ gha ye u mu mwẹ, I ke account yọ. Erriọ nọ vbe iye mwẹ, ma wa ẹwọwọ. Okhuo aro ọmọ ye iyeke, ọ gha ye ikpia ni bun. Ọ ma gi iran wẹ igho bi oye, ọ rre iyeke. Erriọ nọ vbe mama. Ọkọ ni wẹ esan wa gbe. Ọ wẹ gha ẹvbo otọ, mẹ wẹ a sẹtin lẹ wẹ. Ọ ha wẹ ọmwa ne okhuo nọ ni wa, mẹ ọ kha vbe do vba vbe na. Okhuo ne uyinmwẹ ọnrẹn ma gba o, izẹgba ya yin vbe owa ọdọ vberriọ. Tama okhuo ne uyinmwẹ ọnrẹn ma gba, izẹgba ya yin vbe owa ọdọ vberriọ. Tama okhuo ne uyinmwẹ ọnrẹn ma gba o, izẹgba ya yin vbe owa ọdọ vberriọ. Mẹ tu ẹmwẹ mia, la miẹn ya dẹ. Mẹ ya dẹ evba kpọ, ya gu mwẹ ọkpọn ni viọ ye bedroom ba. Di ma nọ wẹ ban du wa kpa, u ma wa gie mọ la ye te gbe ma ra. Wẹ wẹ yi. A wa lẹga. Ẹhẹn, ọni miẹn mwẹ kpoli ẹkẹ, ẹgbọn. Lare. Ya gu ẹgbọn. Lare, ọ vbe kene rhie, te Asasa gu mwẹ kpa, ẹ i de mwẹ ẹghẹ nian. I ka khama, I ka tama wẹ wẹ, a ya guan vbe unu akha, ne a i do wẹ emwi ne I ru ọmwa ru. Uwẹ wẹ yan odẹ rre nẹ, ne a i mu ẹre rrọọ ye, mẹ ọrọre egbe, ne I wa khama wẹ, u gha rẹn vbe u sẹtin gba oghe mwẹ ghe ọmọ na, kẹ wa te vbe na wẹ ẹre nẹ. U ya guan nẹ? I khama wẹ nẹ, ọ ma i la, ẹghẹ wa ye rrọọ, emwi ne uwa rhie yọ mẹ gbe fẹko wa rhie ẹre, uwẹ wẹ, uwẹ wẹ. Egbe, wẹ gu emwi ne uwẹ ta na? A ya mwẹ da te fa unu na. Ghẹ ẹmwẹ ne u ta na, te u khian diguẹ zọ kpurhu ye ovba werriẹ mwẹ, vbe ọ i suẹ rae. Mẹ, I i gbe okpurhu rhọkpa, rhunmwuda erha uwẹ ni, rẹn wẹ te irẹn gba oghe uwẹ, I i gbe okpurhu rhọkpa. Egbe vbe ekhọe na gu ẹre ziro ne ọ wegbe hẹ. I tọghe mwẹ nẹ, ẹdẹ owẹ mwẹ eva wẹ yan ẹre, a ma lẹ a ya guan. Te imẹ yọ na guan, ne I miẹn kpo ima vbe ẹghẹ a sẹ. Uwa. A do gu ma gbẹn ga ẹvbo. I gha rhie igho nuẹn, lawyer, I gha rhie nuẹn. A wa sẹ igho ne uwa do ba wa kankankan. A ma guẹ rre nẹ mọ. Nẹ. Suka. Lare, egbe, ẹ ju mwẹ ya khọ. Rhunmwuda wa wa mu nẹ. Ikhọrọ ne wa ru egbe ya fẹfẹ ye wa do la yin egbe wa do ladian. Ẹghẹ ne ukpughe ruẹ na, ọ dẹ gbe do mudia gangan vbe na okẹ mi la. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ughegbe, ughegbe. Vbe ughegbe ne ọ vbe fi okan nọ ọmwa. Ughegbe ọ ka fi okan nọ ọmwa. Aghian. Ide, ide, ya rre, ya do, ya rre, ni ma. Erha ma kpọnmwẹ. Iyọmọ kpọnmwẹ. Erha ma kpọnmwẹ. Iyọmọ kpọnmwẹ. A ghi igho ghi ya dọmọ. Osa nọ ya ọmọ yi ima. A ghi igho ghi ya dọmọ, ẹsọhẹ nọ Obosa kere. Ena, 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 ẹsọhẹ nọ Obosa kere. Iye, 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 ẹsọhẹ nọ Obosa kere. Wa ya wa bọ wia o. Wa ya bọ khian. Ne egbe na wa. Bọ akpọn Osa. Ẹmwẹ ne I khian gu uwa guan owiẹ na na, wa i kakabọ wa kọ ye ovbi. Rhunmwuda, emwa eso vbene iran wa rrie emwa na nian, orhiọn wa rrie ọvbehe. Ọ kẹkẹ ne uwa rẹn wẹẹ eke ne a ye, ọre orhiọn ọmwa dia, ọ vbe gu ọmwa ye. Okaro vbọ, a gha miẹn deghẹ egbe ma na rran uwa. Vbene ọ ma na sẹ ẹdẹ clinic uwa, ẹdẹ ne doctor ghi mu uwa, wa ya zin. Ẹ ne uwa ya dukhunmwu chemist, wa i wa die hospital. Ọ sẹ clinic ọ wa o, ọ ma sẹ clinic ọ wa o. A i khu ọmwa, wa rẹn ra? Ọ vbọ ye na? Te a te register, ẹ nọ sokpan na direct mẹ a te. Ẹ na, wa de wa khuẹ. Ẹ gbẹghẹ ne uwẹ a rre na, unu ẹgọ ẹtin na. To 12. To 12. Eba wẹ de do register. A i miẹn ne uwa khian ye nọ sẹ, ọ miẹn vbe na ghi ye na. La wa de wa khuẹ, u rherhe rre. Unu ẹgo. Unu ẹgo, unu ẹgo ọvbọ tubẹ. To 12. Ẹhẹn, ya. Ẹna miẹn wẹ ma ghi unu ẹgo nọ ghi owiẹ, wa de wẹ ọghe ha. Vbene ukpo gie eva, ọ gha sẹ ẹdẹ ne ẹdẹ clinic uwa, doctor wẹ wa ya dee. Wa i rhie card uwa lele egbe a dee. Ẹ ne uwa sẹ a ye owa, because it's very important. Ọ wa khẹke, wa rẹn ra? Vbene ọ gie a, ọdafẹn uwa gha tie uwa, wa i kakabọ gha sikẹ ọre. Ẹ ne uwa gha yo, rhunmwuda emwa eso wa rre emwa nian. Ọ i wa hanmwa ne ọdafẹn gba ye obọ kan ne ọ wa sikẹ ọre, ọ wa, ọ wa, shi, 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 shi. Ẹ i vberriọ. Ọ keghi wa mwẹ iwinna ne ọ ye vbe egbe ọmọ. Ọ wa tie uwa, wa wa sikẹ ọre. Rhunmwuda iyobọ gẹdẹgbẹ ẹre nọ, ne ọ kan mwẹ ọmọ. Du wa rhie ta na. Ne I ke wa guan fian na, u wa mu urhu otọ, wa guọlọ evbare, vbene ọ viọ wẹ ye uwọ khian. Sister, irẹn mwẹ ne u ta sin ghẹ gui, vbene uwa mwẹ wa ya gbe mwẹ nọ. Uwa mwẹ nọ gbe. U ghẹ i rhie igho na, wa rhie nọ ya rhie evbare fo nẹ. U gha sẹ owa, u ya khama ẹre, igho ma sẹ vbe adokun. Ọma, vbene mẹ wẹ ẹmwẹ ne imẹ ta sin, ya ta keke. Wẹ ne ima sika ogbe ma. Ee, ẹmwẹ ọma họn ni wọ. Ẹmwẹ ọma họn ni. Ẹmwẹ yẹn ne I wa ta sin fẹfẹfẹ. A sikẹ ọdafẹn uwa ọkpa wa hu wẹ. U ghẹ ku ẹre. Ọ ye vulaka. Wa wa re, wa wa ọda mọ mu ẹko nuẹn. Ẹ i ya biẹ mwẹ. Wa biẹ ọmọ ẹmwẹ owa ọmọ. Ee, wẹlẹ wa, ọ na miẹn wa. Tama okhuo ne ọ yin vbe ọdọ re ma gba o, izengba ya yin vbe owa ọdọ vberriọ. Tama ọdọ ne ọ yin vbe amwẹ ọnrẹn ma gba, wẹ e ne ọ zin egbe agbọn o. Izengba wa mwẹ, a i miẹn owa mwẹ ye, a i miẹn ohọn mwẹ nẹ ye. Ne ọ ta lọghẹ ladian, ẹ agbọn viọ obọ yọ re o. Izengba wa mwẹ, ẹ ghi mwẹ ke na lẹ gbe rrie, ẹ mwẹ ke na lẹ gbe rrie o. Te imẹ wa la owa na. A ni ghi nọ lele ẹre ye ugha mwẹ evbare. Ovbi ọtẹn mwẹ nọ, I ke hospital deba ma wẹ na dekun egbe, ọ wo ni gbe iran na lele ẹre. Ovbi ọtẹn ni ẹ mwẹ owa. Ẹ wẹ na ko nọ lele ẹre ye imẹ owa. Ha? Wẹ a ru ukhunmwu nọ mẹ nọ re? La, la. Ha? La wo wo. Use abọ ye oku ya emwi, ya kha bẹ ne u gie a rrie owa. Ne ọ hia ne ọ gha rrie owa. A zẹ vberriọ obọ ne u gie vbiẹ. Ẹ te mẹ force uwẹ, imẹ emwi uwẹ. Rhunmwuda I can't touch you, make I help you. I go wan do a police station. Lele mwẹ a rrie owa na, ya ghe vbene ọ lovbiẹ. Ọ wa lovbiẹ sọgba. Ha? Ọni wo, ne ukpo ghi eva, uhiọn ọnrẹn ghi ma vbe họ. Aghoko, aghoko, ọ ghi tie. Vbe iran vbe tie aghoko? Ọni ọ ya gha ye miẹn gba rria vbe. Jesu! Wẹ ma rẹn. Wẹ na ya mu khama ne ọ rrie owa. Okpia na, la yi vbe yi rọ zi odada mwẹ. Do ya khama nọ. La, la, la. Ẹdẹ gha gbe o, ọ gbe ugbo rrie ugbo. Ẹdẹ gha gbe o, ọ gbe ẹki rrie ẹki o. Ẹdẹ gha gbe vbe agbọn o, eghi winna rrie ne iwinna o. Osa ne uwẹ gia miẹn, a mẹ bi vbe ovbi ẹbi o, ọ si edududu, ọ bi kankankan, eke na rrie gha wa yo. A fi unu yọ, izengba ghi mwẹ rhunmwuda re, a mu owẹ o, a mu owẹ gburu ọkpa. Ẹdẹ gha gbe o, ọ gbe ugbo rrie ugbo. Ẹdẹ gha gbe o, ọ gbe ẹki rrie ẹki o. Ẹdẹ gha gbe o, eghi winna rrie ne iwinna o. Osa ne uwẹ gia miẹn, a mẹ bi vbe ovbi ẹbi o, ọ si edududu, ọ bi kankankan, eke na rrie gha wa ghi yo. Next, oh, next. Next. Wetin? Tie wẹ, wẹ, wẹ. Abeg, comot for road, make I see better person, joor. You get belle? You sure say you get belle? Hey! Nurse, make una come see o, baby wan born baby. Ee! Madam, which one you dey call people for now? Ee! Who give you belle? No be God. Na God give you belle, you dey craze. God go punish you. Vbene uwẹ wa kere sẹ na, u wa hanmwa vbe ẹvbo, nene emwi ne uwẹ ya koko nene ọmọ. Okay. Hey, agbọn gidi. Hey. You get belle? Eh? Hey. Na wa o, God. Ọdọ, wetin I do you now? No break am. You know wetin I do you? No, don break am. Madam, la, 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 ọ ta si mwẹ gbe, ọ ta si mwẹ gbe. Gu nuẹ. A gha ru gha dọ kpọ wa ọdafẹn miẹn egbe, te ọ kha ọvbokhan ye khin. Ẹ wo biẹ ọmwa. Obọ mudia. Ọni wa na ọkpa ma nọ. Vbene imẹ je na, mẹ na biẹ egbọn vbene uwẹ je na. Eya mu fi ya. La tuorre nu laske. Ẹ wo bi. Mana wẹ ko. Come on, keep out of my money. Gbe slippers laske. Idiot. Gba ko kie, wẹ vọ su bi yua o. Wẹ mudia sẹ, I ya gbe bi yọ, sokpan ma de sasa ye ke fẹsẹ obọ na kpa mudia. Idiot. I ma kha. Tuorre. Afonia. A ma fo dọ vbe rọ gualọ vbe ọ ya lo vbe mortuary. Oh, wow. Next, ọ vbe ghi rre evba. Ẹ ke evba ya vbe do a? Igue wẹ kere a? Wẹ ke khuẹ ne dia di. Ah, ẹ dẹ gbe gbọn kẹkpọn rre. Kẹwu, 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 ye boss ẹ odẹ. Iwẹ ne uwẹ guan ghe ọ wia so. Wẹ tie, iran gbẹn yọ. Damian, two baby shirts, six napkins, baby wrapper, feeding bottle, flask, baby towel, olive oil, soap, and bathroom slippers. Ne uwẹ keke tie ni slippers, ọmọmọ khian vbe gbọ nia. Okay, ọ ghi mẹ ni hin rọ. Eya. Ọma, wa ya rhie pay fu wa, ya mwẹ igho ya fẹko wa dẹlẹ ọkpọkpa, igho i rrọọ nian. Ne iran lo vbe hospital ni hin, ma tobọ ima khian dẹlẹ nọ kẹ. De mẹ vbe na khian ye vbe dẹlẹ vbọ yi? Vbene baby sitter ye baby cot. Eya, ovbi ọmọ ẹfe. Wa na miẹn igho na khian dẹlẹ ni. La, ẹ tama mwẹ vberriọ, ọmọkaro na hin tu dọ. Vbene iran gberra ne ọ mu yan mwẹ na nian, ne I ya rra. A khian bẹ ọmọkaro, te a vbe ya rra ya koko ọmọkaro a. Di ma kha vberriọ. Ẹ ya mwẹ ya khin idin ne ọ rrọọ a, wọn a. Ija. De emwi ne imẹ ta na na ne ọ khian si ẹzọ? Ne u ka ta sin, kevbe ne u ma he ta, ne ẹ khian si ẹzọ ẹrọ. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. I wẹ eso a zẹ egbe iro mwẹ na, eva ẹnrẹn. Ọ ghi uwẹ, u wa mu gogogo. Ọna mẹ ta ban. Na wẹ ẹmwẹ ne ọ ru ẹko bun sẹ ne u ma he ta. Usun nẹ, guan ghe te u gu ẹmwẹ. Gha guan, ẹmwẹ wẹ, ọ khọrọ ya ni gbe, ọ na ya rrọọ khian ua. Igboba na tie ogiẹzẹ ni, ọ di gba vba ẹre. Guan te u gu ẹmwẹ ovbi ọkhuẹ. Ẹmwẹ wẹ. Osanobua, baby things kẹkan. Ne ọ wa mwẹ obọ erha. Gie ekhue a muẹn, gie ekhue a mu okpia na, wọn gie ekhue a muẹn. Egbe, isan khian ma ru ẹvbo. Ọ ya ra wẹ ọvbokhan ni kpo, a i wẹ rhirhi ne a wẹ na do na khin, unu kua kpẹgbe, na ba. Ya do bi ya rhie bi fo wa, kẹkẹ ya vbe gho ya. Uwẹ da suẹn na, baby things vbe wa ẹdẹ uso ẹ. Ne iran ti dẹ khian dẹ vbọ. Ọ ye mama kọ, wa ye, wa rrie. Ya te sẹ da ye. A wẹ dẹ mu sẹ. Vbọ khin? Ọga nọ. A te wẹ emwi kherhe ọvan mu mwẹ kpan, a te wẹ emwi kherhe ọvan mu mwẹ kpan. Ẹ na wẹ ne I rhie ẹghẹ nẹ. Wẹ vbe nọ rhie ẹghẹ? I ka khama wẹ wẹ ikpia hia, erriọ ehia ye. Ọ ghẹ tua. Gu mwẹ khama wẹ, ẹghẹ ne I na rre odọ erha ivbi mwẹ, ọ gha ghi gbẹn uhunmwu ẹwe fo nẹ vbe eba, mẹ viọ evbare nẹ vbe ọ i sẹ owa, ọ ye ukpẹ suẹ. Mẹ na ọghe rhie ẹko ẹre ye. Okiekie rre vbo, ehia na do vẹ. I ya ye erriọ ghi mẹ wa ye na, sister. Hey, avbe ikhuo ni ru ẹkun vbe erhan na ya khui odo ẹre. Udu ẹlẹlẹ, ọnii ogitu nẹ gia vbọ. Hey, wa la wowo, ye Osanobua emwi wa. Wa sẹ ne I gha tama ta sẹ a mẹ. Wa ghẹ ye ẹkun miẹn mwẹ re. Gha rre evba, vbe mama. U gha, ọ ma gu ẹre wẹ owa a bu odegbe yọ. U gha ho ne iran ye ẹkun ya miẹn okegbe, u do miẹn mwẹ. A rhie emwi eso do ba emwi eso. Ehia e Cosmo. Sokpan gie ba mẹ ti fail. Ẹmwẹ ọkpa tama ọmọ nọ, ọ i sẹ kue, ọ i khin vbe. I ya de vbe kpo wa. Wẹ wa la vbe imọto. You are a bagger. Ọni wẹ ya tu mẹ obọ khian. The reason why wẹ ya ne mẹ obọ ta ye vberriọ, te imẹ ru wẹ yọ a. Wẹ wa rhie a die owa na rẹn, ẹ vbene uwẹ la na. Uki a wẹ na rẹn, a i ya wẹ owẹn ne ovbi iye. Ọ kan mwẹ vbọ yi. Ah, ẹ ma wẹ ne uwẹ ghe owẹn ghe uki. Sokpan nọ do mu emianmwẹ gu mwẹ vbe owa ni mẹ ta vbọ. Hey, erha mwẹ ne Osa gie mwa agbọn. Okhuo ne imẹ ni obọ yi vbe na, la gẹ mi bọ ya sẹ owa ne ọ ma o. Hey, a wẹ a wu ikua sọn. Ah, ne ọ khọn ye miẹn ẹki ne ẹkpọn ni ma kan mwẹ. Sokpan u gha ye 1000 naira wẹ ki vbe, u vbe do ya wẹ vbe owa. U gha ye 1000 naira wẹ ki vbe, ọ na do gha rre 200 naira ni mẹ ya lu wọn vbe isa wẹ. Osanobua iran kue ye evba. Evba bọ khian na gbo ẹ. Ọvbokhan ne u zẹ ye okha. Ẹbọ khian o yọ obọ o yọ wẹ. Sokpan ma wẹ rhie uta ma mwẹ. Wẹ ye ye. Dẹ rhie ma wẹ gba ta, wẹ a miẹn. Ọgọ yi wẹ sẹ. Ọ lele gu ma zọ khian su ọke evba rria vbe. Mẹ mu rre ovbi ẹna. Wẹ nọ, wa. Egbe ma ọkhọ. Egbe ma ọkhọ. Egbe agbọn ma ọkhọ. Egbe agbọn ma ọkhọ vbe. Ke u ma nọ ya si obọ yọ ya la ye kila dian. Mẹ, gbe mwẹ, gbe mwẹ, wọn, gbe mwẹ. Egbe mẹ, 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 gbe mwẹ. Dekwe mẹ, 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 da ukpọn. 7000 naira ni rre yo, wa u ya rre nu ya lo vbe. Wẹ vbe gho. Wa u ya zẹ kua. Ku wẹ ki gho. Mi, mọ ni wa yo wa. Eku emu, igho mu khan do rre nu ya zẹ yo khuo. Wẹ vbe gho. No mi ọ na wẹ ghe. Mẹ, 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 yo khuo. Wa. Ani ghi. Wa. Ah. Wa do. Ipa dọmọ. Ihọn. Dọmọ sa. Ihọn. Ko yọ. Irẹn wẹ ọzuọ, ọ bu ẹre zẹ asọn nẹ ọdọ vbe amwẹ. Sokpan, ẹdẹ ne u do mu owa obọ mwẹ, I tama sẹrriọ wẹ, a i gbe ẹzẹ asọn vbe owa mwẹ na. Ọkpa vbe iyọ ọkhọ, ọ lele ẹe khian. Ọ gha rre owiẹ vbe akhuẹ, u ya dẹlẹ emwi ne a dẹlẹ vbe ọ hẹrre. Ne I miẹn aro ne a ya ru, ọ khian owiẹ. Eba ihọn nẹ. I tama nẹ o, uki, ọ lele ẹe khian, u ma zọ ẹre. Egbe. Uki ni, ọ khian lele ẹe khian. Ẹ uki ọlọghọ wẹ. Uki ọlọghọ wẹ. Wẹ ma gu uki ọlọghọ. Ẹ ya, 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 bẹlẹ unu si yan. Denu. Ha? Denu. Ota na na ya vuọn, iran ye iwinna. Iran gha rre nẹ vbe ota, iran gha dee, te iran ye iwinna. Erriọ khẹke ne ọ ye, ọmwa winna nẹ vbe owiẹ. Ota ọ gba mẹ, ọ gba mẹ sa wọn. Erriọ nọ. Lare ogie ba mwẹ. Ebo ni ne ọ gha rre evba ni vbe na kota. Ọtuẹn ni. Ebo nọ ni. Ọ gha rra sẹ evba, ukpan na wa rrie yọ, ọmọ na wa ye wan na. Ọmọ nọ. So, ya wẹ gha la yẹn ni kpia rẹ. Wẹ na mwẹ a la yẹn ni kpia rẹ. Ọ ma rrie ọka. Kpia ni, Mister Ugbo. Irẹn igho, u vbe sọ nia nẹ? Mister Ugbo. Ediọn ọmwa ni khin, ẹ ghi fi emwi ne ọ balọ vbene ọ khẹke, ne evba sẹ evba. Aro ghi ya ghughe vbene wẹ ghugha ne ọ so ebiebi. Lẹ a rhie small start gun mwẹ, a te sẹnsẹ gie vbe ya gbe ọkun ne ọ gha gbe. Hey, ya rhie gbe o, mẹ sa gie wẹ ya gbe ọkun. Ọ ma emwi ne rhunmwuda ẹ rhie store na ogie vọ mwẹ. Ẹ ya ni ore. Ẹ kua ta. Wine ne wa vbe da o. Ọmọ biẹ fian ọmọ na, ẹ ghi vbe ọkhẹ gbe. Ẹghẹ nọ. A wa rrie o. A wa wu fua. A wa rrie. Ebu na imi ne ma. Mi wẹ wa serious. Eba ye mo ye be school, a khian ma. A biẹ nẹ, ọ vbe mọ ghi ni. Vbọ khin? Iya, te uwẹ khian kha wẹ mẹ ẹmwẹ ne imẹ ta sin. La i sẹtin egbe ma rran wẹ. Iya, dẹghẹ ne u ke eva yi. Han? Ẹ wo ne uwẹ na mu ọdia gbe kẹ na, imẹ na rhie igho ne uwẹ a. Ẹ mu oyan kpo vbe uzọla na. Inu wa gba gha yi. Aigbe. Inu wa ba gha nene ukpo. Wẹ mẹ ne nurse tama wẹ a? La wo, wẹ to ya si fu yọ mwẹ egbe, te I mian. Wẹ lọghọ yi. Hàn? Egbe. Wa ma, u gha ru ne ọ ru ẹkhọ nẹ. Hàn? U wa yerre wẹ erriọ khian wa ye, u te ya biẹ. Hàn? I gha sẹ hospital, I khama iran, I wu rrie, iran okhuo ne iran viọ mẹ. A zẹ emwa ne ọ gbe ruẹ. Wẹ unu wan be yua o. I, gbẹmwẹ ba mwẹ mwẹ wọn, gbẹmwẹ ba mwẹ mwẹ. Wa yi, avbe mẹ na ọ suọ kọ. Ghe emwa na gua, wọn. Ẹ, ọnii ọkpa rẹn. A wẹ ne u rhie igho rre ban, u wu mwẹ, a nene ima si kan mu wẹ. Na sẹ mwẹ kere, I ya vbe na, gu ma na mwẹ, gu ma wẹ ko a. Wẹ mu a khian. Nene emwi sẹ last ọdọ khian de keke, mu a khian. Ghe wa wẹ nẹ, emwa gua. N tama wẹ. Ọ gua mwẹ egbe. Ọ gua mwẹ egbe. Ọ gha eva ni wa mudia, ye uwa ba ẹko. Tama okhuo ne u yin vbe ọdọ ẹre ma gba, izegba ya yin vbe owa ọdọ vberriọ. Tama ọdọ ne u yin vbe amwẹ ẹre ma gba o, wẹ ẹre wẹ ne ọ zin egbe agbọn o. Izegba wa mwẹ, a i miẹn owa nẹ ye, a i miẹn ohọnmwẹ nẹ ye. Ne ọ talọ ghẹ ladian, ẹ agbọn viọ obọ yọ ẹre o. Izegba wa mwẹ, ẹmwẹ ke na lẹ gbe rrie, ẹmwẹ zọ ma rre, vbe a gha rọnmwẹ. Ọ tie mwẹ na, ẹ na dee. Ẹ, ọ wẹ ne ọ nẹ mwẹ wẹ mẹ. Kọ. Sẹ vbe ibude kherhe ne I yo ni rhie nu. Ẹ na wẹ ne ọ tie wẹ rre. Kọ, mummy. Kọ. Sẹ vbene uwa vbe ọvbokhan gba khian na. Ma khẹke ne uwa vbe a gui. Okhuo ne ọ ma wa gie orhiọn sotọ. Emwi bun na kpa ni rre ẹko ya zẹ idun na. A miẹn okhuo eso wa hanmwa nian. Ọ wa rri evbare, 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 ẹghẹkẹghẹ. Eso wa vbe rrọọ, ọ wa zuọn. Ne irẹn le ye otọ ekhọe, sokpan ne ọmwa vbe le. A wẹ te ọ gu ọmọ obọ kọ ya fian vbọ. So emwi na kpa ni rre ẹko ya zẹ idun na ọre vbene I khin. Eso wa ra, eso vbe egbe wa kan. Owa ọdọ ẹmwẹ te wa mu ẹvbo nọ ẹdẹ ya bẹghe ọdafẹn ọnrẹn. Ẹghẹkẹghẹ, te a zẹ egbe emwi orhuanmwẹ ma. Wa miẹn owa ru gbogbogbogbogbo, ma miẹn emwi ru, ukpọn ne u kpa ye owa rre nẹ. Ọ gha wẹ emwi ke emwi ne ọ ma mu orhiọn, a ghẹ ẹre, zẹdẹ a gbe igunma. Okpia ne zẹdẹ a gbe igunma ye emwi ne okhuo ru, ọ ke do dizi gha ẹnrẹn. Wẹ mwẹ ne I tama wẹ na. Wẹ gha zẹ egbe, ẹdẹdẹ ne uwa eva khian vbe gie do a tae, wa vbe do ya ẹbọ ọmwa vbe ode. Rhunmwuda ọdọ mwa bọ owẹ ẹzọ na. A gha gui a na talọ khian, talọ ma erhan, talọ ma erha, talọ ma eka, talọ ma do, rhọkpa ne ọ miẹn udesi bu ẹrọ. Zẹ vbene I ya vbe gu ọghomwẹ guan, ẹ i na tama wan na wan. Ọ gha fua ọmwa dee, a i miẹn ne ọ rhie ne ọmwa. Wẹ mwẹ ne I tama wẹ na. Wa ima, wẹ sẹ ima. Emwi ne uwa ta ya fẹfẹfẹ, I ya wa mu mwẹ orhiọn. La ima, mẹ a vbe le emwa vbe rinmwian uwẹ, ne u vbe gie ne a tie ẹre, ne u vbe rhie ibude ne ọ kẹke nẹ. Rhunmwuda, mẹ ma ka rhie okhuo dẹ. Mẹ ma ya ye ka vbe ọmwa ọdọ. Ima i da, ima i da wa suẹn na. Emwi kere a wa sunu. Ọ wa wẹ go, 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 igbin wa wẹ mẹ. Mẹ a tie ẹre, ne ọ la rre ogun ẹre, emwi na rrie, ẹzọ wa sunu. Mẹ wa confuse, mẹ hẹn khian ẹre. La ima wa gu mwẹ vbe tie ne u vbe advice ẹre, ibude ne ọ kẹke u vbe gu mwẹ vbe rhie ẹre nẹ. Ya vbe gu ẹre guan. Ya vbe gu ẹre ode. Ọ wẹ sẹ ya, so you go. Tama ọdọ ne u yin vbe amwẹ ẹre ma gba o, wẹ ẹre wẹ ne ọ zin egbe agbọn o. Izegba wa mwẹ, a i miẹn owa nẹ ye, a i miẹn ohọnmwẹ nẹ ye. Ne ọ talọ ghẹ ladian, ẹ agbọn viọ obọ yọ ẹre o. Izegba wa mwẹ, ẹmwẹ ke na lẹ gbe rrie, ẹmwẹ zọ ma rre, vbe a gha rọnmwẹ egbe nẹ. Ọfọ, ọfọ, wo wa sọn na, wo wa gbẹn ko ye ọ. Ẹhẹn. Otọ ne kherhe gele sẹ emwa sin. Ẹn, wọ kha ẹvbo do. Ọ wẹ ijuẹ wẹ ne u do miẹn irẹn vbe ẹmwẹ ne iran gu ẹre guan. Ọ wẹ, wa vbe a dee ne u rhie igho evbare irẹn lele egbe. Vbene I wa mudia na, a nene nọ ka mwa sẹ, I mwẹ vbe owa, a di ma ya ro vbe kọ. Ọ yan gie egbe ọghọ mwẹ, igho, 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 igho. Wa yọ ni kha. Dọmọdọ wa ko wa mu eko ya kua wẹ zẹ, egbe wa kan wan. Ọmọ mwẹ ghi rre owa. Egbe, uwẹ, ọmọ mwẹ ghi rre owa. Iyọba, 500 naira ni mẹ rhie unu wẹ ya lu wẹ ne odẹ, ọ wa fo nẹ. Wẹ. Uwẹ ko. Gburu kotọ tae. Vbe I miẹn uwa lọ igbe ighe vberriọ wẹ ke. Gie ekhue a mu okpia na, do te egbe egbe. Gie ekhue a mu ẹn. You must be a bagger. Vbene a face ẹre a rre evba ẹsẹ, ọ kan mwẹ wẹ. Ah, jare, uwẹ mu obọ ye igho wẹ o. Ẹ rre owa, ẹ rre bank, ẹ gualọ idara. Wa ya ru, wa ye igho wẹ o. Ẹ wọ yan nuẹn, emwi ne ọ wọ nuẹn ya ta. Ọ da mwẹ nuẹn. Wa bagger. Da zo ene a da zo. Zara. Wa iso ene ya bala ne oye. Ẹdẹ ya gbe nẹ o, eki iwinna hia rrie ne iwinna. Tama mwẹ wẹ ne I rrie evba. Osa nu ghẹ gia miẹn, igha mẹ bi vbe owiẹ bi o, ọ si edududu, ọ bi kankankan, eke ne a rrie gha ẹguae ghi yo. A fi uhunmwu yọ izegba ghi mwẹ, rhunmwuda a mu owiẹ, a mu owiẹ gbe orhunmwu ọkpa. Odọ wẹ te wa dee na. Ẹn, I ya ye ghẹ emwi rhọkpa. Ẹ, mu obọ emwi rhọkpa, I ye wẹ irẹn gie ọmwa guẹ nodẹ. Ọ zọmọ ne I wa vbe rhie igho ni gie. Ye, I to ghe ma wẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe ghẹ. Ọ ma gu mwẹ, ẹ ma na rhie gie. Ẹn. Ẹ i mẹ I do rhie na. Ne ovbi ose, iye vbe egbe mwẹ, vbene imẹ gu ẹre guan na nian, ẹ ye vbe gu ovbi iyuẹ. Osa ọkpa ghẹ ta vbe ima ya rrie evbare vbe owa. Igho rrọọ. In that case, wa do te vbene uwa khian ru iye uwa hẹ, rhunmwuda ẹ i mẹ ọkpa biẹ. And levba sẹ evba, I khian te ye egbe ọvbokhan mu ẹsin ye ba ọghomwẹ mwẹ. Ẹ, a wẹ na ta rẹn, wẹ vbe hia sẹ. Wa rẹn egbe vbe wẹ vbe zẹ obọ vbọ, u hia ẹre. Lọni sẹ. Iya. Wọ khian tian mwẹ. Abọ a kpe mwẹ ye wọwọ. Wẹ u na tian wẹ, abi wẹ ọdiọn. A? U ke miẹn ne u ya koko ọvbokhan. Ẹ i te talọ, wa rẹn egbe wẹ wẹ ẹre vbọ, ẹre wa rẹn sẹ vbe ẹkan. Wa khian sẹ te talọ ba. Ne uwa na sa ọghe orhuan, e naira, ẹ u ya khian fọ. Vbene uwa ya na gbe iye uwa vbe owa. Iyoyo wo rhiẹnrhiẹn, ne a ya ye ọmọ ku nua. A? Gbọvbi ọhun, a? Wo ni guọghọ wẹ na? U gha danmwẹ. Wẹ wẹ o. U gha danmwẹ, u na try ẹre, a wa rhie ọghe ovbi iye rinmwọ. Kọbe ne u ya mu udan ni ye owa, a? Ne I gha tama, u na fi werriẹ. Eye. U na fi werriẹ. Ne ọ miẹn okhuo rrie. Ne ọ yo zẹ ni, uwẹ, unu ye ne imẹ ne ọ yo zẹ. Lahọ sẹ. A? Wa miẹn, ọ khian to gbuẹ. Lahọ sẹ ne ọ tie ẹbọ. Ọ khian to gbuẹ. Iwẹrẹgbe dee. Ọ khian to gbuẹ. Iwẹrẹgbe dee. Ne I do sirra o, nene ọvbokhan ta, rhunmwuda, ọ na wa wu, ọ ghi ma ya ẹre nọ. Ẹ, ọ wọ ewu. Ọ wọ ewu fua ẹkan. Ọ wu emwa ne ọ khian ku mẹ, gha kaba ma, ghe Osa ọmọ rre, gha kobẹ, iwu ya sẹ egbe fẹdu wu yi, ne ọ khian mẹmwẹ vbe ẹrhu wian, ọ wa wu fua. No wonder, ne u na ya fian lasẹ, ku ye, u gha miẹn ikuku, gie ẹsẹ dẹdẹdẹrriọ nẹ, ọni gualọ. Sara, ọ wẹ wu. Amowẹ ne kpe orhunmwu ọkpa, amowẹ, amowẹ, amowẹ. Ee, amowẹ o, amowẹ kpe orhunmwu ọkpa. Uwa vbe ya khọn vbe odọ ni. Erha mwẹ wa ve ni khọriọn. I dekun ẹvbo odẹ, a ke sẹ owa ẹre. Bọkha ẹn. Ghe ovbuẹ, izabọ, ọ ke wi obọ. Ẹmwata. Ọ wẹ ikọbọ gu irẹn, ọ wẹ ekpini gu irẹn. Ọ wẹ Osanobua ọkpa, ọ rẹn vbene irẹn ya gberra ẹre. U gha guọghọ viọ abe ma vbe ugbo. Ẹn, rhie iyan ghe. I gha wu nẹ, ẹ ne I ra tama ọta sẹ, na na iran guọnọ ye ọsẹkẹsẹkẹ ne odo. Ọvbokhan ni. Ne ọ wa danmwẹ vbọ, ne ọ biẹ ọmọ ma wu, gu mwẹ mu ọmọ, ọ na zẹ vbe wẹ, mẹ tiẹn na, egbe ya wọ mwẹ nẹ. Emwi ọba, a na ya gualọ emwa tọn ne ọ ku sẹ khian vbe ẹki. Ọ gha gualọ, ọ gha gua ọmwa vbe owa kpolo ẹba ẹko ẹkua. Vbene ọ wẹ irẹn vbe mwẹ igho ni, ọ miẹn sẹ emwa do a miẹn ọyẹghẹ. Eni, ọ ma rẹn vbene u ya re, ọ ma rẹn vbene u ya da hẹ. Ọ ru ne wẹ ọmọ diọn irẹn khin. Ọ ma gie ẹre wẹẹ, izigha gha rre ẹgba, arẹrẹ gha rrọọ, te ovbi okhuo lae, vbene ọ wa ye na ghẹ ne I ra tama. Ma miẹn uhunmwu dan ne ọ mu ye owa ni, uhunmwu dan ni ne ọ mu ye owa ni, ẹdẹ ne a bu ẹre sẹ evba, ẹdẹ ne a bu ẹre, otọ vbe ukhunmwu ọ khian lẹga ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ọmọ ne ọ ma ru unu, Ọ na do mu owẹ vbe a wu nẹ. Ẹ wu ẹkhuọnmwi. Ọ ghi vbe khin na? Wa nọ sele ọ wẹ irẹn mẹ, wa nọ kọbọ ọ wẹ irẹn mẹ. Igho mẹ ne I ya dẹlẹ baby things. Up to now, mẹ i de emwi rhọkpa. Vbe igho ne I ya dẹ baby things, ọ wa khuẹ, a khuẹ asẹ, ọ wẹ I ya khuẹ. I ya khuẹ asẹ, vbene I wa mudia na ni ma gọn miẹn. Wẹ ya ye ọ gele guẹ. Vbọ ẹmwẹ, vbọ ẹguẹ, vbọ ẹguẹ. Adazo ne adazo wa ẹ nọ, iran wẹ te ọ da yọ filo ọgọ kua vbe, wẹ a nọ kọbọ vbe owa wẹ irẹn mwẹ. Ẹmwata. A na miẹn ikpia ya ọkpa iran ya wa khin ẹre. Ha? Especially ibiẹka ikpia ne ọ wa rre na, ọkpa iran ya fẹ wa khin. A vbe miẹn ọkpa vbe ya zẹ ọkpa vbe uwu iran. Vbene imẹ bu iran odẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ. Ha, vbe ẹghẹ na ni, ọ khẹke na miẹn wẹ evbare ne ọ khọn wa rrie udọlegbe wẹ yi. I just hospital vbe ẹdẹrriọ, I know sẹ ọ ta wẹ emwi ne ọ rhirhi khẹ ma ni ma re. Ya khama wẹ ghe ne ọ khọn mwẹ, wẹ irẹn mwẹ ẹghẹ, irẹn mwẹ ẹghẹ. Ọ van kpan vbene a ghe emwi ọvbehe. Mẹ i sẹtin, ọ ma rhan ọmọ kpa ma rre la. Dẹghẹ hian ya rre la. Mẹ i sẹtin, mẹ i dede sẹtin gbe wẹ mẹ ni, mẹ i sẹtin. And the condition wẹ ye na ni, ẹ dede na, na do a ye ohanmwẹ gbe okhuo, na do a suffer ẹre. Ha? Wẹ, mẹ i khian sẹtin sẹ uwẹ rae vbene uwẹ ye na nian. I khian sẹtin sẹ ruẹ rae, ne imẹ a gu uwẹ vbene uwẹ wa ye na. Ya vbene ẹtin mwẹ vbe sẹ. Ẹ i khẹke gbe. Kọ. Wo ka vbe rre 3000 naira mẹ. Ọ ma, ọ ni sẹ. Ah, mẹ ma yo ne uwẹ a khiẹ egbe. E condition vbe nian na, ẹ ne ọmwa na do a khiẹ egbe na, na do a ro iyo. Ọ khẹke ne orhiọn mwẹ wa sotọ, ọ si ẹ, I na gbe uwẹ odẹ ẹghẹ kẹghẹ ya wẹ ne u mwẹ zẹ egbe, u mwẹ zẹ egbe. Wẹ gha si ene ban nian, ẹ na ya fẹ, ọ vbe sẹ ufo mwẹ. Ẹ mọ khẹke ne ọ rhie igho gie uwẹ. Ọ ma, ọ ma vberriọ, ma. Kọ. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Ọni sẹ, Osa kpe mẹ nẹ, ọ gha mwẹ ba ma. Kọ. Na so wa na so kpe ma rhie igho na lẹ, I ma vbe rhie ẹlẹ, bọ vbe do tuẹ rre. Eni iran ya ye, eni iran ya ye, na ma vbe ka vbe mẹ. Kẹghi mu amẹ ru o, ọdọ na o, ima. Orhuan wẹ iran kpa vbe akhuẹ. Ani hin? Ọmọ vbe iye ọtẹn mwẹ ni kherhe. Soso, baba na. Ọmọ, ẹ vbe si egbe sota. Ẹ o, owiẹ fi o. U ye wẹ owa a dukpọn nẹ ne ọ mu gie iye nẹ. Oh, I remember. Wa ye rre na. Oh, ẹ de emwi si egbe wa. Wẹ dọ. Ya ye ọna sẹ. Wa rhie ba ẹre wa, eni igho na hin. 5000 ye nọ rre evba. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ ma, ya degbe sẹ nian. Wẹ ne ọ wẹ iran do vbe ọsẹ odọ. La rere sẹ dian o. Ave, wa la rre evba. Mọ vbe iye. La rre ọtẹn mwẹ ne u do ghi igho. Ma tama wẹ ba. Sister, wa gu wa okpia na vbe na na? Ẹ tọ rrie okhuo. Sister, edegbe ya mwẹ ya fi eki, mẹ ma de like, edegbe ya mwẹ ya fi eki. Ẹ mu yu, ẹ mu yu, mumu, ọ zuọ, ma bẹghe agbọn wẹ. Gu mwẹ mumu, isi a mumu ga ma na je ghanre. Wẹ ma ghi ikhuo ni rhie ikpia igho ghe keke ẹ ma, keke ẹ ma esa. O keke wẹ khian ma ozuwa, ma bẹghe ọmọ dan. Mẹ ma de evba na miẹn ghi jọkpa be ma vbe wẹ, ẹgiẹgiẹ do a rrie owa, wa kpa. Ya gberra, ya emwi rhọkpa. Emwa ọnọ na nọ. Ohanmwẹ ogbe mwẹ na dee. Ha, afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ. Ah, uwa khian rre sẹ, ima da le wọn mwẹ na. Wẹ vbo, ya mọ mwẹ ya te ba ni ye. Ohanmwẹ ba gbe mwẹ dee ne I gha tama ne u khu ikian unu. Wẹ ma wẹ iye uwẹ wẹ rhie igho gie ne u dẹ. Abọ muẹn, a giagia ẹre. Unu ọgbuẹ, wẹ ọ kan wẹ ka ye mwẹ. I rhie igho gie iye mwẹ o, I ma rhie igho gie iye mwẹ, wẹ ọ kan wẹ. Keke ọ ye emwa rre. Abọ muẹn vbe agbọn. Ighọghọ nọ. Ọ wa sua ye wu, a guọghọ igho ye ẹko mama ne ọ rre akpakpa va. You are a bagger. Ughọ, wẹ ku mwẹ vbe na ẹkun tan. Igho mẹ. Ma ẹkun ọvbokhan, ẹ ọ vbe ni. Ọga, ọ fi wanwanwan vbe seti na kperriẹ ye ovẹn. Igho mẹ o. Iye ẹ i wo vbo ẹ, igho i rrọọ. Ọ vbe aro ni mẹ vbe a ru wẹ a? Ẹ i rrọọ ye, ẹ rre bank. Iye iwinna ọmọ vbene ọ ye ẹ, mẹ tobọ mẹ a rhie igho gu wẹ ne u ya rrie evbare. Ọ khẹke ne uwẹ understand iye. Wa i ye igho wẹ ru? Ẹmwẹ ota ni iye wa nọ mwẹ. Iye ne u ka rọ, I se siga. Ha? I da ayọn. U gha gbẹn. Iye, I gha miẹn okhuo ne ọ viẹn emwa vbe odẹ. I vbe mu. Hey, u ma miẹn gha ye zọ oki vbe egbe wẹ. Ọmọ ya vbe sọn. Ekhue mu ẹmwẹ iyan ọghe ẹghẹ ne ima. Iye, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ugbia kẹkẹ ne imẹ na miẹn igho ne imẹ rhie ne uwẹ. Ne I ya ra. Iwinna gu mwẹ. Ne ima ra. Wa dobọ ya ra. A i wa. Sokpan ne u sẹ owa. Ẹ i wa ya ọ yoyo. Iwe mẹ ya fẹ wẹ. Eya igho ye ni kare. Ima gba khian ima ya ra. Gu nuẹn. Ukpo ẹzuẹ vbe agbọn. Ma wẹ gba, ma wẹ gba rrie oyi. Ẹ, ọkpa ya dan mwẹ. Iye gbogi a rhie mineral gbogi gha sọ ye vbe egbo ẹ. Ọkpa yan, I da yan. Wa ghi take nẹ? I de vbe. Amowẹ ne gbe orhunmwu ọkpa, Amowẹ ne gbe orhunmwu ọkpa, Amowẹ, Amowẹ, Amowẹ ne gbe orhunmwu ọkpa, ee, Amowẹ o, Amowẹ gbe orhunmwu ọkpa. Ẹdẹ gha gbe o, ọ bu ugbo rrie ugbo. Ẹdẹ gha gbe o, ọ tuẹ kiriẹki o. Ẹdẹ gha gbe vbe agbọn o, ehe iwinna rrie ne iwinna. Osa ne uwẹ gia miẹn, gha mẹ bi vbe owẹ bi o. Ọ si edududu, ọ bi kankankan, eke ne a rrie gha wa yo. A fi uyọ izin gba ghi mwẹ rhunmwuda rre, Amowẹ o, Amowẹ gbe orhunmwu ọkpa. Iye, ivbi evbare ye evba nẹ, do rhie vbene ọ wa tọ na. Ovbi evbare ye evba nẹ. Inu ọgọ ẹtu na. After 9. After 9. Ebọ rrie evbare ovbi. Amu. Wa le. Ẹba nọ. Ẹba. Ẹba wẹwẹ ọkpa ne ovbi Osa na. Vbe ẹdẹ ghi vbe rrie ogiavan. Odọ ghe ovbi iye vbe odọ vbenian na, a dunmwu ma mẹ nẹ. Eti vbe kọn ọkhọ, ọ ya wọn mwẹ vbe owiẹ. Ẹba, ivbi ẹba. Ẹdẹ gha gbe o. Deghẹ ọ mẹ tie nọ, mi ghe kọlọ ya khama ẹn wẹ. Ẹdẹ gha gbe o, ọ tuẹ kiriẹki o. Ya tẹ ma ẹn. Ẹdẹ gha gbe vbe agbọn o, ehe iwinna rrie ne iwinna. Osa ne uwẹ gia miẹn, gha mẹ bi vbe owẹ bi o. Ọ si edududu, ọ bi kankankan, eke ne a rrie gha wa yo. A fi uyọ izin gba ghi mwẹ rhunmwuda rre, Amowẹ o, Amowẹ gbe orhunmwu ọkpa. Iye wẹ irẹn rrie ẹba, wẹ ma hian ẹn. Ẹ nene ma ọ vbe vbiẹ nodẹ. Ẹhẹn, wa wẹ mwẹ hae. Egbe ne ẹ wa wẹ mẹ tẹn mwẹ. Ha? Iyan kherhe ma kevbe wa ne u ya do nene ma nẹ nọ re. Vbe usun ne u viọ kugbe ruẹ rhokha. Ugbọ vbe ọhun. Asẹ wan nọ gbe ruẹ. Iya. Dẹ mwẹ ma gbegban, iwẹ ghi ẹwẹ rre. De ne ọ ghi ọghọ mwẹ vbọ? A i kpẹgbe vbe ogho ni giagia vbe ya. Ẹ, ma rre. Ọ wẹ irẹn rrie ẹba, khama wẹ nọ. A ma rrie ẹba ghi ẹwẹ rre. Baga. Hi, oko. Dukpu, dukpu, yan na, yan na, yan na, imẹ na zẹ ẹvbo na. Ya, ọmọ mi ma. Amokhuo ne u yin mwẹ ọnrẹn ma gba o, izengba ya yin vbe owa ọdọ vberriọ. Amokhuo ne u yin mwẹ ọnrẹn ma gba, izengba ya yin vbe owa ọdọ vberriọ. Amokhuo ne u yin mwẹ ọdọ ẹre ma gba o, izengba ya yin vbe owa ọdọ vberriọ. Uwẹ na wa rre obọ ka gban mwẹ ẹmwẹ na. Iwẹ emwi rhọkpa. fact, vbene I te ẹmwẹ ọkpa. Ghẹ egbe, wa wa rẹn ghe egbe ma de ọkhọ. Ha? Ghẹ te mwẹ danmwẹ na. Wa. Danmwehọ igho nọ. Iran wẹ ne u lele mwẹ ne ima ya miẹn ọtẹn mwẹ ne ọ winna vbe Okomu. I ma khian ya ru evba ni. I vbe gu gualọ iwinna vbe Okomu vba nian. Ẹmwata vbe nọ, I ye si wẹ vbe zẹrẹ na. Te imẹ khian ya ladian vbe Okomu vba, obẹlẹ mẹ khian ya zẹ ye ẹdin. I ka ta ẹban. Mẹ nọ wẹ. Lahọ ẹvbo. Ẹ mẹ wẹ. Wa khama ọghe ghẹ ko lọghọ ọmwa, ọ gha ghe ọmwa ni san ni san, wẹ rre egbe ọmwa ni noto. Iwẹ ne u la wo, wẹ ikọbọ vbe kpini te a ne u mu ye otọ. Ọtuẹn ne labourer. Ẹwẹ labourer, ọ kẹ vbe gu ẹn gualọ vbe Okomu vba ni. Ẹ o, e manager ya ru vba. U miẹn nene iwinna nẹ, ne u na te ne a ru, u ne labourer gu ẹ gualọ. E manager khan ya ru vba. Wa khian rhie. Ne ọ miẹn ọtuẹn miẹn akpan ne ọ rrọọ wọn, ma ya gu wọn ya ladian vbe Okomu vba ni. Da mwẹ nuẹn gbe. Vbọ rẹn, ne u gha te ifuẹn mu ne u gha fian iran gbe rrọwọ bọ rrọwọ wẹ, a da zẹ. Ikọbọ vbe kpini, ọ ma sikan mu wẹ, wa fian iran gbe. Wa de va, wa ghe mwẹ vbene wa ho ma na si hẹ. Okhuo ne ọ deku mẹ vbe olokhuo kẹdẹ nẹ. Wọ e ba rria mẹ vbe owa na, uwẹ ma rẹn. Ẹ baga. Mẹ ya ladian oko. Ẹ, I tama wẹ ni, I wa tama wẹ, wẹ u ka ẹmwẹ, wẹ ne ọ rre mwẹ fẹ ya wẹ, tama wẹ ni. Ẹ, a gu wẹ gbọ, wẹ vbe rhie ẹmwẹ ne ọ wa ta ye rhie, a? A ka wẹ vbe a rhie ẹmwẹ ne imẹ ta, imẹ ọ i ye uwẹ. Iye ọmọ a gu ọmọ gan, ọ danmwehọ iye. Wẹ de danmwehọ imẹ ye yọ, uwẹ wa ho ne ọ wa sẹ. A? Ọghe ọmwa a rhie ẹzọ, a wẹ kie rre, ọ da fu wẹ ghẹ ra. A? Hey! Okhuo ne ọ miẹn ne I gha tama, ọ ma gbe ukpo ya khara. Uwẹ yo ye gbe fi alasẹ nẹ. Ọni na vbe gberra, ọ ye ọmwa mwẹ gbe a. Ẹ ye ọmwa mwẹ gbe mwẹ. Ọ vbe gbe ọgbe mwẹ gbe. Iya, mẹ ka tu sẹ emwa na dee do tama wẹ wẹ ọ gbe mwẹ. I khama wẹ wẹ okpia okhuo mu nọ, wa nọ mwẹ dee te ọ gbe mwẹ. Ya khama ne ọ fi sẹ ye ọmwa o. Ima uwẹ ma gba gui. Mẹ gu uwẹ guan na, wa yan yan ọ mu mwẹ, wa van ọ mu mwẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ wẹ na, erha uwẹ vbe wẹ vbe owa. Do ma ọni guan ẹmwẹ na, ọ ghẹ rre do talọ ma mwẹ. I wa wẹ ne uwa rẹn kẹkan nọ, evba ni ọ khan mwẹ nẹ, tama wẹ. Lare, wa ghi gu vbe egbe rrie na, ọ fi ọvbokhan bọ ha mu fa, ọ ma winna iwinna na wẹ ne ọ winna nẹ. Ne ọ rhuẹ ẹko na vbe owa khiankhian. Ọna ma dẹ mwẹ emwi ne ọ de mu. Ya wa biẹ ẹko wa rhe mwẹ fi otọ simple. Ẹn, gọ vbe mi. Ọ zẹ egbe, ọ rre idodo, ọ balọ egbe ọ rre ikpeke. Wẹ mwẹ ne I tama wẹ na. Okhuo wẹ iran kpasẹ ọrria ẹre, ne ọ bu khian, ọ ma rẹn vbene ọ ye hẹ. Ọ mẹ gha miẹn izigha gha le erhunmwu nọ vbe mwẹ. Ẹ ne uwẹ na rhunmwuda na na khẹke, ne uwẹ a ru emwi ne uwẹ wa ru na. Ẹghẹ na ne ọ khẹke ne u rhie orhiọn ruẹn sotọ, evbare ne ọ khọn ruẹn wa rriọ. Osa gha ghi ru uwẹ ẹse ne ghu sie, wẹ ke a ru egbe ne uwẹ ru na. Ẹ ye vbe ọ ghi gbinna vbe ẹzọ. Rhunmwuda ọdọ ọmwa mwẹ egba rrọọ ne ta egba ye egbe khian. Ọ gha ru emwi ne ọ sọnnọ ruẹn, u tama rẹn. Erriọ vbe ye ne irẹn. Rhunmwuda ọna, u ko ru lahọ, ye otọ. Ọ gha ru emwi ne ọ sọnnọ, u tama rẹn. Ẹ i sa wẹ igho mwẹ na. Ẹ igho mwẹ, iye ne u dan ni wa nọ. Wa miẹn aro ne ọ ya ghe mwẹ, miẹn aro ne okhuo ni ya ghe mwẹ. Awa, imian ogbo vbe ọmwa, ẹ werriegbe ta ẹmwẹ ne u ta na. A do vba, rhunmwuda a do vba fi erhẹn wan, a ya ru egbe ghe. Ne a yọ ni ya kha. Ẹhẹn, emwi ne a yọ ni kha wẹ, ẹdẹ ọkpa vbe dee, wẹ vbe do a ye ọdọ. Irẹn, sokpan mẹ wẹ egbe ọghe iran ni. Ọghe iran tua gbe, ọ tua gbe. Ọ ma gha miẹn ne ọ kha ghe te erha irẹn vbe iye irẹn mwẹ wu, ukpo ne emwi ne ọ khua sunu a ta ẹre. Do gha rrie owa, ma ya tobọ mwẹ gie na khama ẹre ghi tie ẹre. Ọ ma, wẹ do. Iwẹ do. Ọ khian owiẹ. Osanobua, vbe a khian vbe khian ọghomwẹ na rẹn? Vbe ẹka ọ khian ọba. A wa khian wẹ irẹn. A i wa wa. Elucky ne ọ mwẹ ẹwu ọhanmwa. Vberriọ, I gha si egue gba fa, ọ gha rẹn ọmwa rẹn te kun. Iron Lady. Ọghọ ni, vbe ọ da dee, ọvbokhan na te ọ wa ma. Ọ wa sẹ ovbi ẹghẹ, ọ wa viọ uyinmwẹ dan ya ne ọ gue, ọ wa viọ ya ladian. Ah, iye wẹ ọ te ba mu ni, ọ ya mwẹ kọnkọn ne iran ọdafẹn khian re, ne ọ rhie ihu ne ọ khuẹ gbe. Sister, ọ na kẹsẹ ba nian emwi ne ọ khọn ẹn, ọ le. Eh? Titi, titi, yi mẹ wa. Tọ wa. Ah, ne ọ rhie ihu. Ihu ni wẹ na, ne kere. Nọyose. Vbọ khin na? De ẹtin ọkpa ne uwẹ mwẹ, de right ọkpa ne uwẹ mwẹ, ne u ya bọ ọkhan mwẹ gha rrie uwa ya lele egbe na, u ya lele ẹghọn. Wẹ ku ẹre ne egbe uwẹ yeye. A khian ne ọ wu na ya lẹ ẹdin nọ kẹkẹ. Wẹ. Erha uwẹ guọmwẹ egbe sẹ. Ẹ o, erha uwẹ wa guọmwẹ egbe sẹ. Mẹ te wu wẹ gha sẹ emwa, te u gha rrie isi ukpẹda Sophie. Erha u guọmwẹ egbe sẹ. A to wọ khian mọ unu ni, u ma rre wa, u bi yọ baba na. Gbẹmwẹ ma vbe okhan. Ovbi ọkha ya wẹ khian erriọ ute ye vbene u gu ye, u muẹn o. U de gabu, gabu, gabu. Gbẹmwẹ ma vbe okhan. Wa zagha vbe agbọn, ma rẹn ne egbuẹ. Uwa ẹ la bẹsẹ. Iye, ọ khian gbẹmwẹ ma vbe okhan, ẹ. Iye. Iye. Vbe ọ ghi yi? Iya, iwẹ vbe osunu. Owẹ ọ ke ma kpa bo ọkhan mwẹ aro ya lele ẹgbin khọn vbe owa. Hàn? Ami okhuo rrie. Ọ ye vbe aro mẹ ba ẹre. Ya yi wọn nian. Iya! Ẹ unu ọ ya gu ẹre guan. Wẹ vbe ye unu gu ẹre guan. Oko. De ne ọ ghi kan mẹ vbọ? Iye wọ otọ na. De ne ọ kan mẹ vbọ? Iye wọ otọ na. Ku mẹ, u gha gbe ruẹ. Iya, ẹ gba kọlọ gia. Ọkpẹ ghi dẹdẹ mọ ni nana. Wa wọrẹ, wa kun ẹ, wa ma. Ekpẹ ghi dẹdẹ mọ ni. Ẹ wọrẹ, wa wọrẹ. Ẹ, a u kaku kaku. Asare. Asare. Ẹ kaku kaku. Ọ ma na gu ọkpẹ nana vbe owa. Mama. Mama, wẹ ma vbe okhan ni? Ma vbe ye ma khin nian. Wa vbe ye wa. Vbe sirra imẹ, ẹ wẹ na ye obọ kilo ru. Ah, I wẹ ni dọlọ wa gbọn yi. Ọ ma la ọghe. Ẹ ya bẹ sẹ mwẹ. A ko vbe wẹ egbe miẹn ẹkẹ ni sẹ. Mama. Jerry love. Ya show ẹ to na. Obi Jerry love o. Ije gbe wẹ Matthew sẹ, eke ne u ye ban, ọ tu wa da la owa na wẹ u da dee na. Ẹmwata gele a nọ, I khama rẹn wẹ egbe wọ mwẹ gbe. Koyo. Dọmọ, lare gusa. Ẹmwẹ ọvbokhan, ẹ i te tie wẹ ba. Ẹzẹzọ, ẹghẹ hia na. Ma miẹn wẹ okhuo gha ta ẹmwẹ ọkpọkpa dẹgbedẹgbe, wẹ ne okpia, u wan ne egbe ruẹ. Epa, la gbe o. Mẹ ma mobọ, ẹmwẹ na, mẹ kuru te ẹmwẹ na rrie na. Ide, ọvbokhan sẹ egbe ne iyan ẹga. Mẹ ọ ya ẹkpẹtan kha wẹ, okpia ne ẹ tie okhuo, ọ ma khẹke ne ọ ọkpa, vbe ọ mu ya di ye. I ma yayi, u tie ọvbokhan vbe ovbe, vbene ọ khẹke, ne I gbe ofẹn sa ẹre ni, ne u miẹn eke na rẹn ne ọ si ẹzọ ne uwa. Ọni epa ya kha, wa miẹn nian, ẹzọ, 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 vbe ya, vbe ya. Mẹ ma rẹn ne ọ si ẹe, egbe vbe wẹ mẹ. Han? Edian ukpan, edian ukpan, egbe wẹ mẹ ne ọ wan. Emwi ne ọ si ẹzọ ne uwa, ẹre ni khin. Ẹ ọnii nọ wan. Ọvbokhan mẹ mẹ ọ gba ẹre sẹ owa. Awọ erha ye vbe ogbe, ẹmwẹ igho ọ sẹ ẹzọ ne ima. Ẹ ta, uwa da gele rẹn egbe na. U gha ye ẹmwẹ ukpo, vbe okhuọkhọ, vbe ovbi ẹghẹ. U gha rrie ipalọ, okhuo na kpolo dee, ẹ tama ne u tọn owẹ mu. U ma tọn owẹ mu, ọ kpolo ẹe gberra. Epa dagbe. Ma miẹn, ẹmwẹ ukpo i na wa ma nẹ, ogiogiẹ wa eva ye vbe owa. Ne I tokha kpa ma ruẹn, ọtẹn mwẹ. Okhuo ọkpa ke a rrọọ ne ọ miẹn odekun ne owẹ gha khia. Adafẹn ọ ghi a rre owa, rẹn ọ ghi a rre odẹ, vbene okhuo na rre otọ vba, ẹmwẹ ne ọ ye vbọ. Sokpan, a wa gha kpa nẹ a rrie iwinna, ọ kha zẹ ye unu, iran Osanobua, erha ima gba ta ra, uyinmwẹ usẹ mwa agbọn, okpia na rhie mwẹ fi. Okhuo na ya ta ẹmwẹ na, ohan gha to mwẹ, ekhọe hia gha balọ mwẹ. I ghi gbe ehọ ke otọ, ẹ na ya họn. To wẹ khia rẹn, evba ọ lọghe irẹn ra? Ọmwa vbe zẹ vbe ovbi ogie ne ọ do gha ọtiọnrẹn ra? Ẹ na wẹ iye, ẹ na miẹn egbe mwẹ hiẹn, ẹ na wa tie ne okpia. Sẹ ẹdẹ a wa mu, u tie ọkhan vbe ovbe. Epa vbe ẹvbo da, I wẹ ne u vberriọ, mẹ ọ gu ẹre guan na, ọ na ghi vberriọ, odẹ i wa gbe zẹ, a wa khuẹ ọ rhie eke ne ọ yo. Ọ i te rre, okhuo ne ọ wẹ lọghe irẹn, ọ na do ma te ẹgbẹ, ọ mu ye otọ kha wa ẹre. Ii, ẹdẹ ọmọ ya dagbe. Okha wẹ na te ọrẹrẹ egbe. U miẹn ọẹn? Ya ya wan. U ma miẹn wẹ okhuo mwẹ o, ọtẹn mwẹ. Wẹ sẹ ne ọ ma. Mẹ a rre zẹgiẹ sẹ owa. Wẹ sẹ sẹ. Ẹghẹ a khian na mwẹ yan na, ma ne ma na ẹgiẹgiẹ ma ghi ru. Yes, sir. Lahọ, igho owa, a gie obọ wa kẹ vbe vbọ ni o. Ọ ma sir. Koyọ. Yes, sir. Uwa mẹ ọ do vbọ rre. Ee. Uwa ghi do tama mwẹ kpẹ, ọ te wa rẹn mwẹ gbe. Gba emwi uwa, ne ẹmwata wa ru wẹ, emwi uwa ne ọ rre wẹ rhunmwuda ẹre wa rre, ẹ i mwẹ ọvbehe. Ẹ ya khẹ vbe owa vbe oke na, emwi igho rhie nuẹn. Iran tama, kene akota wa dee, ọ ye ne ẹkun wa fian mwẹ ye eva. Mẹ ka tama ruẹ, deghẹ wẹ ne u gha rre odọ ẹre, u ma zẹ yọ mwẹ re. Wẹ tama mwẹ vberriọ ẹre, iye mwẹ ọmọ ẹko mẹ a, a rẹn ọghọ rhie ukhuọnmọ ne ọmwa. Wẹ ghi mẹ rhie ukhuọnmọ ne ọmwa? I ma rẹn nuẹn, sokpan ne a ma na mu ẹko ma. Abẹ emwi ku ẹre wa ru, abẹ emwi ku nọkhua ẹre wa ru zẹ, look okhuo na, ẹguẹn do gha gbe vbọ zẹ ne I na rhie ruẹ as my wife, uhunmwu. Ẹmwẹ wẹ. Wọn, ne I gha tama ẹre dẹ ẹmwẹ wẹ, I ma blame wẹ, egbe mwẹ blame. Osanobua ne ọ ru mwẹ ẹse, ne I biẹ ẹse biẹrre mwẹ, ne u dẹ gbe guọ sikẹ mwẹ, wa mẹ, a miẹn rẹn khian i ye ẹko ruẹ. Ma vbe miẹn igho ọkpọ ne u vbe ya ru mwẹ zẹ vbe ọvbokhan, gberra kpaka, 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 ẹdẹdẹ egbe. Vbene I kobọ vbe ikpinna ima sikan mu wẹ na, ne u na mwẹ igho na na, ọ khẹke ne u vbe a ma rre unu, ẹ i rrọọ nuẹn. Igho a ma te a gu mẹ ne uwẹ a ru mwẹ vbenian na. Te te igho gu mwẹ, ehọn ni vbe dale, ẹ wa ya wan o. I ka tie wẹ dale. Mẹ ka tie wẹ dale, a wẹ wẹ ne do ya wẹ khian, die ẹre na rẹn wẹ vbọ. Ẹghẹ ni ọ na ru uwa eha. Ẹghẹ ni na friend uwa eha. A na mẹ, ẹghẹ wẹ na ru mwẹ rẹrẹrẹrẹ. A na mẹ wẹ ọdẹdẹ bileti wẹ gha gbe, ọ ya mwẹ ya kulẹ kulẹ ni kẹ kua. Wẹ ma sẹ owu mẹ ne wẹ kele mu wa tala kpa wẹ yọ. Look, egbe. Gẹ, a deghẹ ọmwa gbe uwẹ bu mwẹ a dee, ẹn, ya khama iran wẹ u sẹtin. Ogiẹzẹ mẹ na khuẹ, wa te khuẹ te eke ne imẹ ye. Ifuẹn ni uwa nẹ. Uwa. Isan hia ma ruẹ ruẹ. Sokpan ma wẹ ne u tama mwẹ. Anyway, sha, uwẹ vanre, wẹ a vbe. Ya te uma. Vbe imẹ a te uma. Ẹ sa evba unu, ẹ sa igho vbe obọ, ẹ sa ukpọn vbe ẹkun, ẹ sẹ this thing. Tafo. Denuta. Tafo. Wa ta. Emwa mẹ kha vbọ. Mẹ ọna wẹ kha sin. U rre kpa, u rre bi, ẹmwẹ nunu u rrọọ. Ẹ sa this thing, ẹ sa this thing. Ọna wa u wẹ vbọ, this thing na wẹ vbọ, wẹ ghi miẹn this thing na nian, ẹkun gia wẹ. No, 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 ta no dia de, ẹkun ye wẹ. U wẹ this thing ẹ u gualọ. Silẹ, ẹ ọba lọ mẹ, ladian. Ya kpakọn wẹ ne ọ gbia ni. Isẹ wa ne odẹ ma rre uwa wa ye. Egbe wa wo ne odẹ sẹtin ne I na ya winna. Di ima ma ẹdẹ rere ya sa ni ima. Ẹzẹ sisi sisi ọ ke do rhie mẹ. Si ẹre ne ima na rere. Ẹfo nọ ye sẹtin. Bọ, egbe gas o. Te egbe nọ ye gas. Ọ ma ke ma na ya rre emwi ye vbe odava. De ke ne ọ sẹ ke wẹ. Ke ma na ya rre emwi ye nẹ a. Ọgọ si ẹ mama. Ẹ mẹ na rhie ọvbokhan okhuo ọkpa khian vbe nodẹ. Mẹ rhie ẹse evba tota, mẹ tota. Ma na gha rrie evba, wẹ gha miẹn wọn ẹn. Ọ ye vbene a kpolo dẹ. Ẹ na ko a ye obọ rrọọ iku vbe eto. Imẹ wa tọ na, imama rre nẹ, ọ wa tota kpa. Imama wẹ? I, wẹ ma rẹn na ye ighẹ ọ mwẹ mwẹ san imoto. Vbene ọ wa tota, vbene ọ wa tota kpa, erha imẹ wa mudia, mẹ na te a ga o. Ọ wẹ Jerry, I na ye owa ma guan. Jerry, ẹmwẹ na i tọn. Ẹ na gha, a mama. Ọ rhua mwẹ obọ nẹ, wẹ ne I sikẹ ọdọ wan ma mu rhirhi ma gbe kuọ mwẹ, wẹ sirra irẹn. Mẹ na ye obọ rrọọ ọvbokhan okhuo ọkpa koko avbe eto. Ẹmwẹ na vbe gha, a mama, la ọghẹ gue, ẹ ghi sunu. Mẹ tae, ne ọ wa tọn obọ mu ne ọ gia bi yọ ọmwa na, wa danmwẹ na tọn ye otọ. Esọ ọghe ne I ya rre usun ẹre ne ọ gha mu ne ọ ya miẹn mwẹ san imoto. Ẹ na wẹ ne ọ khian wẹ, erha mwẹ wẹ, okpia ne ọ ghi khuo ne ọ rhie ye owa kpakọ ẹkun, uhunmwu nodẹ ẹ ọ rran. Ọna kpa vbọ o, ne uwẹ do ta keke na kpa vbọ. Ẹ vbene imẹ ma ma sẹ. Dọghe nọ khin vbo? Vbene ọ khọ sẹ, ubini ọ gbuẹ. Imẹ. Ọ gbuẹ ubini. E gun nẹ na wọ gha danmwẹ. Ọ wa gbuẹ mama rre emwa na. I wa rẹn sẹ vberriọ. Wẹ, a ru wẹ sọ ẹ. Ọ gbuẹ ubini. Abẹ gbe mẹ do a fi ẹmwẹ werriẹ ẹmwẹ unu na. Ọ wa gbuẹ. Amowẹ, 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 Amowẹ. Ee, Amowẹ o, Amowẹ o. Emwi okpia ni ghi ye, I ghi like ẹre. I wẹ mu egbe. Wa na rẹn? I wẹ ma rẹn. Ọse mwẹ ọtiọnrẹn nọ. Brother na. Eh. Ọzuọ dan, emumu dan, esa mwẹ rriọ igho. Ẹ ma ta. Irẹn ke office yọ uhunmwu. Eh. Like ẹre gbe. Mẹ te wẹ nọ. Ma gha mwẹ okhuo owa o. Ne esa mwẹ na wa ta wẹ ọ rrie okhuo, ọ rrie okhuo, mẹ te vbe te ọ rrie mẹ, ma ghẹ ọmọ okhuo owa. I wẹ wa miẹn ọzuọ ọkpa ne esa mwẹ mu khian. Ighẹ mumu na, ẹyẹn zẹ yọ ni, irẹn ya mẹtẹ nẹ sotọ. Ladian sẹ ne iran ne u gie a khian. Iye, iye mwẹ a họn na. Style rre evba. Lala mwẹ, iye mwẹ. Ẹko. Egẹ na wa do tama mwẹ banbanna banbanna. Ọ si irẹn ne okhuo. Ọtiẹn ne ọdiọn, a lady friend ovbi iye mwẹ, ẹre nọ. Ẹmwata. Okhuo rrie oya gbe my sister. Okhuo rrie oya, eo! Ọsọ ghe gberra mwẹ. Ugbẹn mwẹ ne I gbe gẹ ni evba agbọn. Ulọghọ mwẹ ne iye mwẹ lọghọ ẹre. The worst part of it, ovbi ẹre vbe hanmwa. Ẹmwata. Not knowing wẹ ọmwẹ ke ne ọtẹn mwẹ zẹ igho yi. A wẹ mu flat nẹ. Imọto i vbe plan ne ọ vbe dẹ nẹ na. A wẹ te ọ wa ke account yọ uhunmwu. Igho vbe iye mwẹ fo. I gha bẹghe brother mwẹ, ọ ma te khọ ọmwa ne mwẹ igho. Be uwẹ i zẹ igho yi na, a i miẹn ọẹn. I ya tama iye mwẹ. Ẹ o, mudia nẹ o, mudia, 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 mudia. Wẹ yayi wẹ, I na wẹ ne I trace lady ni. Ya I ti get ẹre through ọse wẹ ni. I wẹ wa mu egbe banbanna. She's ever ready. Vbene irẹn ya guan yẹn, sẹ ọghe ọmwa nọ, ọ wa vbe ti rhie ima khian nọ. Ọ wa vbe rhie ima yo. I know what I will do. Helen, ya yo. Iyọ ni wẹ i wa balọ egbe yi na. Ẹ ne uwa balọ egbe yi gbe. De vbene imẹ ye nọ o. Imẹ wa vbe due nọ sọ ni rhunmwuda wẹ te ọ fọlọ emu gu. Uwẹ a ta na. Lala wa. Ghẹ, ya yo. Ẹ o, sister, ẹ i rriọ. De erriọ nọ, a na ke a khian. You are right. You are right. A lady ni ya ti with Ọtẹn na, vbene kherhe, wa fo nẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Vbene irẹn wa ya lele ore na nian, ọtẹn mwẹ ọ wa mu mẹ. Ma kpa rrie school. Ẹ o, next week ọ wẹ iran kpa. Ọ ma, ọ khian kpa ogun mwẹ. Ọ rhie list rre nẹ, emwi ne ọ dẹlẹ ye, eni a sẹ 20,000. Mama, I wa ya rre evba, ya rhie nuẹn. Ma wẹ sẹ. Ya te travel, but I ma rẹn vbe okhian mwẹ khian ye rhunmwuda wẹ ọtẹn mwẹ ọ ma gu mwẹ travel ọtẹn mwẹ. Wa travel rre? Ẹ o, okay, agbọn mwẹ khian vbe sẹ. Ya mu okhuo ye odọ ni. Ẹmwata gele nọ. Nọyọse. Uwa o. Mẹ ovbi iye, u ya hu ẹmwẹ rre a? Nene ọtuẹn na khin na. So wẹ na khin, erriọ uwẹ wa vbe sẹ, a? Inọ wẹ rre usẹ, u wa rhie ọdẹ rre rhie gue ya khara. Mẹ ovbi iye, u ya si mwẹ owẹ lad. Ọ ma kpẹ ne I ke wọn ni wẹ ne u gha ye, ne u gha ye ne I vbe ya fieki, u fieki wẹ ọmọ ovbi iye rrie school, u fieki wẹ iye a mu owa, u fieki wẹ iye a de lesi. Emwi ọvbehe vbe da mwẹ vbọ, wẹ u ya ye nene igho ya koko, vbe a mi mi ne ọ ma ma ni, ne u wa rọn mwẹ. U ke account u ke yọ uhunmwu. Hey! Nẹgbẹn! Oghe nọ, oghe wa nọ. Nẹgbẹn! So, wẹ mi mẹ go nẹ, u ya, u rhie gie boy vbe ore. Ufo. Iye mwẹ. Osanobua. Daddy, la wo. Ah, ah, daddy, baba, la udamẹ. Kuno. Udamẹ. Wait. 20,000 naira ni ne u rhie mẹ ni. Kuno ni. 20,000 naira.